Biakinn na kal tikah hin i ralring. Cuka i na va kal tikah zeidah kaa cawn khawh lai tiah va ruat deuh tiah phungchimtu a ngan panga a mi pakhat ah kan hmuh. Biakinn ah tuzing ah tuzan ah kan rat tikah hin zeiti ah dah kan hon? Zeidah kan i tinh? Revival Crusade zei ruang dah kan tuah ti kha fak pin ruah hau. Man a nei lo sual lai maw? Ka pawng ka kam ah hawi dang nih thluachuah an co i kei ka co lo sual lai maw? Bawipa Jesuh Khrih hi nan Khrihfabu a hong luh lai lo caah a takpum in rak luh lai lo caah a fapa ka nunnak ka mui ka uai hlan i American ram ah tangka rumnak minthannak le thil ṭha ṭha nakin Bawipa a duh deuhmi pa a van ka luh tik a van ka luhter tikah hin atu hi Bawipa he kan dirṭi. Pathian bia kan ngaih tikah a ṭha bikmi cu kei cu ka thei pah ko ka thiam pah ko ti ngaih hi Bawipa nih duh lo. Na thinlung an hmuh dih. Michambau ka si ti ai thei bu te Bawipa bia ngaih hi Bawipa nih duh bik. Kan Bawipa Jesuh nih minung thinlung a theih tuk caah ni 40 le zan 40 rawl van ulh. Ka pa nih a ka thlami rian ka ṭuan cang lai tiah vulei ah a rak ṭumi Pathian rian a ṭuan, a pa rian a ṭuan tikah ni 40 le zan 40 rawl a ul i cu hnu ah a hong ṭum tikah lamkaltu hna le minung a cawnpiak hna tikah michambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah, vancung pennak nan mah ta si ti. Atu nan Khrihfabu ka rak luh tikah a piangthar cangmi, a hrin ṭhan cangmi hna hmai ah thawngṭha ka chim timi ti bantuk ka dir lai. Khamhnak a co rih lomi hmai i thawngṭha chim cu ai dang. Atu cu zo law Bawipa nih an dawt hna caah nan sawmmi hna kha keimah zong nih live ka rak zoh pah tawn. Pathian nih hman Bawipa na zaangfahmi hna lawng te kha nan sawm cang hna i kei ka hmuh ning ahcun Khrih dawtnak, khamhnak, hell i tlak ti lonak ding cu nan co lai tiah ka zumh. Asinain zumtu pawl kan nunnak ka zoh ve tikah Satan nih hin a kan dehmi tam tuk cang i khuamuh ning ah kan ṭhang lo, lungput ah kan ṭhang lo, toidor ah kan ṭhang lo, ngaihthiam nun ah kan ṭhang lo, pekchan ah kan ṭhang lo, Bible carel ah kan ṭhang lo, nu le va dawt ah kan ṭhang lo, thluak hman ah kan ṭhang lo. A ṭhang lomi thingkung cu a tlai kho lo. Khrihfabu chung i caan hman, pulpit cung caan hman tiang in a lam kip in ṭhan dih hau ti si. Zei thlai lo ti si ahcun America na phak in ṭhu sawsawh ngah lo. America na van phak in cawn ding, ruah ding a tam tuk, a tam tuk. Ṭhu sawsawh na ngah lo. Sianginn kan kainak in tahchunh ka lak tawnmi cu tang cheu in tang khat in tang hnih na kal kai thluahmah si. Tang cheu nolh peng ngah lo. Tang nga na awn lo ahcun tang nga na cawng peng lai. Tang nga na van awn tikah tang ruk nih co dingmi fimnak le hngalhnak le sining na co ve lai. Curuangah biakinn chung na rat tikah hin zeiti ah na rat, zeidah kai lak khawh lai? Bawipa Pathian, na salpa hmangin na bia ka theimi hi Jesuh na min kai lak dih, hi thluachuahnak ka cungah tlung ko seh. Bawipa, ka thinlung a hmunhma kan ket, nangmah hi rak lut ka chungah ka bawm ve, ka bawm ve tiah Thiang Thlarau bawm rak hal hmanh. Pathian um taktak, Pathian um taktak. Tuchun ah ka hon pa kai lawmh ngaimi cu Pathian nih hin a kan zaangfah caah hi kan Australia thla kan cammi zawn dam Bawipa nih damter hna ke Europe ah khoika khoika Laitlang ah Rengkun ah American ram chungah tahchunhnak ah nai nai cemmi ah life nan zoh nan theih ko lai. A thari fakmi Jesuh damnak kan pek hna kan ti tikah pakhat nu amin ka thim ka thiam lo ca ka kuat. Ka thari a fa tuknak nai hrawnghrang vialte hi ka cel bak lo i sizung sizung kan kal lai kan timi vialte kha zan i thla na cam khan ka rak ngei ve tikah ka thari fa vialte a dam dih ti cu ka van i lawmh ngaimi cu mot vanlawng cung kan rak ra. Hika kanmah Washington DC Baltimore in Texas Dallas kan hong zuan pa khan vanlawng chungah mirang hna nupa an si le an fate kha a ṭap tuk. Kan luh kaan a ṭap i annih kha ka le an ṭhu, kei kha ngakchia ṭap tuk ti ka thei ko nain anmah tlar bak ah khan ka ṭhu ve kha talei kamah a ṭah tuk tikah hin a thaw zong a pit dih hnik, a pa zong a hmai chia, a chung ummi zong hmanh kan mit kha ku tuk cio kan i kho lo, deihlan kan hong cio cu aw. Ka zoh tikah ngakchia zong ka thaw pit ding cang cu. A nu nih le mi hmai kan kha lo. A mit hmai zong in a ngaihchia tuk cang. Zeidah ka tuah ti cun Bawipa ka auh. Ka pa ka thlacamnak van thei tuah. Hi ka ngakchia te hi a tha ba tuk cang a ṭahnak ah a thaw dih cang lai. A nu le pa zong mi hmai khap lo an um cang hi Bawipa. Ka thlacamnak ka theih piak lo ngakchia hi ṭap lo ding in nangmah nih Thiang Thlarau rian van ṭuan tuah ka ti. Thla ka cam. Mitchim bun thla ka cam. Cu tikah cun an ṭhutnak kan van rem ti sin ngakchia pa te keimah lei kamah tuan deuh ah khan thlalawng lei kamah an ṭhu window lei kamah an nu ah khan cun thla ka cam khawh khan keimah lei kamah an hong ṭhu. An pa tu ka khit lei ai ṭhial. An fate cu khuaruahhar Pathian nih thil a tuahmi cu a van ka zoh le dawk a nih ko cu tuak hmanh u law kan Pathian nih sunparnak co ko seh. A van ka zoh le ni le a nu hi ai lo a van ka zoh le ka van hai ciammam cu ngakchia te cu ka sinah rat ai tim na a nu nih tlaih. Cu nak cun Dallas kan phak tiang a ṭap ti lo kan Pathian min thiang dang si ko seh. Kan hun pa khan Bawipa he kan i ton kan hun vanluang kan zuan ṭinak te kha atu ka thinlung vik ti van rai mu chim ding zong ka ruahmi si lo na khan Bawipa nih a fale kan zaangfah caah kei le bang cu ka ti tawnmi cu Bawipa Pathian ka pa ka mui a ka mutu ka aw theitu ka angki mutu le ka lu ka mannak ka lu mannak le ka tong mannak paoh nih na thluachuah co na seh chim thiam rel thiam cawnpiak thiam ti na si lo Bawipa na nawl ngaimi ai toidormi vancung pennak chung a lutmi hna kan nunnak chung a nai lang zia hi mi thinlung a thleng khotu mi zaw damter khotu na sinak hi ṭhawnnak ṭhawnlonak fimnak fimlonak ah si loin fimnak ṭhawnnak a herh dang biachim thiam a herhnak a dang ai ai dang ko lai nain Pathian nangmah sin a rami thluachuah taktak hi live in ka mutu vialte zong nih thluachuah co hna seh rawl kawl lengmang ca Bawipa na ka zaangfah tu ahcun mi tampi nih siapa nang hi phungchim zong na thiam lo asinain na chimmi tete nih hin kan nun a kan remh rawl kan ul Bible carel kan thok cang thlacam kan thok va le upat zong Pathian upat ti kan theih cang nupi le dawt zong Pathian dawt ti kan theih cang innchungkhar khar a bimi te zohkhenh Pathian rian tuan ti awk kan rak thei bal lomi kan thei cang Khrihfabu chungah a ka daw lo tu tiang dawt kha thluachuah munak ti kan thei cang mi ngaihthiam te hna thluachuah munak ti kan thei cang an ti mi tampi nih thluachuah an co cuahmah an co cuahmah Le tuzan ah hin Matthai ngan 25 a hme pakhat in kan zoh ahcun Bawipa Jesuh nih vancung pennak cu hi bantuk hi a si lai.